Politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaat Folketingimi maanna isumaqatigiinniutigineqaleruttorput. Tamannalu Kalaallit Nunaanni Politiit peqatigiiffiannit isumalluarfigineqarpoq. Kalaallimmi politiit arlallit akissarsiakinnertik peqqutigalugu suliffeqarfinni allani suliffeqalersartut siulittaasoq oqarpoq. Politeerparujussuit kalaallit ukiuni arlaqanngitsunni ilaatigut politiiuarlutik suliffinni allani ujaasisariaqartarput akissarsiat aamma nikinganerat soorunami nuannarineqannginnami ilaa. Ilulissani mittarfissap sanaartoqarneqarnissaa ullumi qaartoqarnerani pillugu ilaatigut nutaarsiassiisaagut, isiginnaarluarisi. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aamma soraarnerussutisiaqarnissamut aningaasaateqarfik SISA soraarnerussutisiaqalernissamut tunngatillugu isumaqatigiissiorlutik ippassaq atsiorput. 2018-imi soraarnerussutisianut ileqqaagaqarsimanngikkuit aningaasat akiliutissatit SISA-mut nakkartinneqartalissasut aningaasaqarnermut naalakkersuisup SISA-mut isumaqatigiissutigaa. Tassa imaappoq soorlu ukioq manna 6 procentimik pinngitsooratik soraarninngornissaminnut nakkartitsissapput. Taava tassa soorunami SISA-mut nakkartinneqassapput, taavalu SISA-p isumagissavaa sapinngisamik pitsaanerpaamik erniortinneqarnissaq. SISA-mi ilaasortat soraarnerussutisianut toqqortuisut 18.000-it missaanniipput. Ileqqaarinissamullu pisussaatitaanerup kinguneranik SISA-mut toqqortuisut 6.628-nik amerlissapput. Tassami soraarnerussutisiassaat SISA-p karsianut nakkartinneqartalissammata. SISA-mut imatut isumaqassaaq soorunami annertuumik SISA-mi suliassagut annertusissapput. Naatsorsuutigaarput aningaasat pitsaanerusumik taakkununnga aamma erniortissinnaallugit. Pinngitsoorani ileqqaartussaanermut atatillugu innuttaasut akilersuisimanngitsut tassa pinngitsaalisaasumik SISA-mut soraarnerussutisiassaminnik katersisussanngussapput. Maannakkut tassa pinngitsoorani utoqqalinissamut katersuussaataanermut kiffartuussineq tiguarput. Tassa imaappoq taanna aqqutigalugu ilanngaaffigineqartoq imaluunniit akiliisussat taava pinngitsooratik taakku aningaasat SISA-mut ingerlanneqartussaapput. Innuttaasut soraarnerussutisiaqalernissamut ileqqaarnissaannut suliamik isumaginnittuunissaq suliariumannittussaasiuneqarmat SISA toqqarneqarpoq. Kalaaleq Iluliarmioq 20-nik ukiulik EF aqqutigalugu Kinami oqaatsinik ilinniartoq coronavirus qimarratigalugu atuarnini Spaniamut nuutippaa. Illoqarfissuarmi Shanghaimi 24 millionit sinnerlugit inulimmi qimuttuitsut nalinginnaasumik tattoqiffiusarput. Hannali aallariartorami nunap iluatigut qimuttuitsunut ilaalluni uku kisiisa naapippai. Hanna Olsen Ilulissaneersoq Kinamiut oqaasiinik siorna aggustimi ilinniariartorpoq. Pualluutilli coronavirusip maannamut inunnit 136-nik toqqutigineqartup Kinami tuniluutilernerata kingorna aallaannarniarluni aalajangerpoq. Aalajangerpunga akileeqqissaguma qaavatigut assigiissagaanni taama misigisaqarusullunga taavalu allaminik taama ilinniagaqarusullunga. Taava aalajangerpunga Spaniamut malakaliassallunga. Coronavirusip tuniluutilernerata kingunerisaanik Kinami sillimaniarnerup suna tamaat unikaallatsippaa. Ilaatigut inuit pisariaqavitsinnagu angerlarsimaffimminniit aneqqusaanatik. Atuarfik matuvoq, massakkullu tikillugu matoqqavoq, internettikkullu atuartarlutik. Coronavirusip aallartiffigisaa illoqarfik Wuhan tikinneqaqqusaajunnaarlunilu qimanneqaqqusaajunnaarmat Kinamut Kinamiillu angalaneq pisariaqavitsinnagu unitsinneqarpoq. Timmisartoqarfissuarlu Shanghaimiittoq inukingaarmat illoqarfeerannguami mittarfinnut assersuunneqarsinnaaleqqavoq. Hannap arnaata panimmi taamak ungasitsigisumiilluni pualluummik toqqutaasinnaasumik tunillatsissinnaanera annertuumik aarleqqutigaa. Sukkasoorujussuarmik taamanna nappaa ingerlalertormat aattuuttoq, toqorassutaasoq, akiuussutissaqanngitsoq. Naa, ernumanaq, taava sinnarluutigalugit iteqattaarlunga soorlu unnuarmut tallimaarlunga arfinileriarlunga iterlunga immaqa tupannerup aamma isumaalunnerup piani. Naak Hanna Pualluutip coronavirusip nuna tuniluuffigisaa Kina qimakkaluaraa Spaniamullu aallarluni arnaa suli ernumajunnaanngilaq. Tassami panimmi tunillatsissimasinnaanissaa qulakkeerlugu qaqugu paasinarsissanersoq suli utaqqimaaqqaarallassavaa. Immaqa ullut 14-iussapput qaammalluunniit missaatagu neri uanga taama eqqarsarpunga. Naluara kisianni tassa sukkasoorujussuarmik tunilutsittarsimagami ilaa. Coronavirusimik tunillatsinnermiit ullut marluk aqqanillillu missaai qaangiukkaangata tunillatsittoq puakkut aseruuttoornermik, kiaqarnermik, panertumik, quersernermik ilaatigullu anersaartorniarnikkut ajornartorsiornermik ersiuteqalertartoq Statens Serum Institutip nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Danmarkimi kalaallit ilinniartut ataasiinnarluunniit naalagaaffiup akiligaannik danskisut ilinniarasuarusunngilaq. Tamanna danskisut akeqanngitsumik ilinniarasuarluni pikkorissarnissamut 2019-imi peqataaniarluni nalunaartoqanngimmat erserpoq. Pikkorissarsinnaanermut piffissaqannginneq ilisimaneqannginneralu tamatumani pissutaasoq Københavnip Universitetiata ilisimatitsissutigaa. Kalaallinut Danmarkimi ilinniarfinni ingerlaqqiffiusuni ilinnialersunut danskisut ilinniarasuarnissaq siorna aggustimi periarfissaalerpoq. Folketingimi kalaallit danskisut ilinniarasuarsinnaanissaannut 2019-imit 2022-mut ukiumut aningaasanik 3 millionit koruuninik immikkoortitsigaluarput. Kalaallit ilinniartut danskit oqaasiinik piginnaasaqarnerulernertik atorlugu ilinniakkaminnik naammassinnissinnaalernissaat politikerinit kissaatigineqarmat. Politiit pinerluuteqarsimasunullu inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaasa annikippallaarnerisa kingunerisaanik soraartoqartarneranik takutissaqarpoq. Akissarsiaqarnerulernissaali Folketingimi maanna isumaqatiginiutigineqarpoq. Tamanna Kalaallit Nunaanni Politiit Peqatigiiffiata siulittaasuanit aamma Parnaarussalerisut Kattuffiata siulittaasuanit isumalluarfigineqarpoq. Nunatsinni politiit katillugit 135 missaanniittut taamatullu pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut katillugit 92 missaanniittut aningaasarsiaqarnerulernissaat Folketingimi politikerit isumaqatigiinniutigaat. Tassa soorunami nuannersuuvoq taamatut aamma politikkikkut uppernarsarneqartoq paasillugu ila, ukiorpassuarni nilliaatigiuarsimasarput assigiinngittoqarnera politikerinit maannakkut eqqumaffiginiarneqalersoq soorunami nuannaarutissaaq. Københavnimi politiit soraarnerussutisiassat ilanngunnagit qaammammut 25.148 koruuninik atorfineqqaarnerminni akissarsiaritinneqartartut nunatsinni politiit atorfineqqaarnerminni soraarnerussutisiassat ilanngunnagit 19.788 koruuninik akissarsiaqartartut Inatsiseqarnermi ministereqarfimmit paasissutissiipput. Akissarsiaritinneqartullu naligiinnissaat pingaartinneqartoq peqatigiiffimmi siulittaasoq oqarpoq. Politeerparujussuit kalaallit ukiuni arlaqanngitsuni ilaatigut politiiuarlutik suliffinni allani ujaasisariaqartarput akissarsiat aamma nikinganerat soorunami nuannarineqannginnami ila. Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaat Danmarkimi nakkutilliisut akissarsiaannut naleqqiullugu nikingassutaa 5.400 koruuniuvoq. Taama Parnaarussalerisut Kattuffiat paasissutissiivoq, kattuffiullu siulittaasuata akissarsianik qaffaasoqarnissaa isumalluarfigaa. Det er vi meget tilfredse med. Tamaanga killinneq naammagisimaarlugulu nuannaarutigeqaarput, tamaangami killinnissarput sivisuumik sulissutiginikuugatsigu. Pinerluuteqarsimasunummi inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiakinnerunertik peqqutigalugu soraartarnerat takussaasoq Bo Yde Sørensen oqarpoq. Og vi kan simpelthen ikke rekruttere. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisunik atorfinitsitsinissaq ajornakusoortarpoq. Pissutigalugu Kalaallit Nunaanni aningaasarsiassat annikippallaartarmata. Aningaasarsiakippallaarnerlu pissutaalluni atorfinittut soraaliinnartarlutik. Nunatsinnilu pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaat 3.500 koruunit 4.500 koruunillu akornanni qaffanneqarnissaat kattuffimmi siulittaasup neriuutigaa. Ja, men det Justitsministeriet og Fængselsforbundet er enige om, det er, Uagut parnaarussalerisut kattuffianniit inatsiseqarnermut ministeriaqarfillu isumaqatigiippugut. Aningaasarsiat 3.500 koruunit 4.500 koruunillu akornanni qaffanneqassasut. Taamaasilluni Kalaallit Nunaanni nakkutilliisut akissarsiaat Danmarkimilu nakkutilliisut akissarsiaannut naapertuunnerulerniassammata. Vi snakker om. Aningaasat 49,2 millioner koruuninik naleqartut nunatsinni inatsisinik atuutitsinermi suliassaqarfimmut agguaanneqarnissaat pillugit Folketingimi suli isumaqatiginialeruttorput. Uku sanaartortut Wuhanimi napparsimaviit pingasut ullut qulit ingerlaneranni naammassillugit sanaartortussaavaat. Tassami pualluumik coronavirusimik napparsimalersimasut katsorsaavissaat ulapputigileruttorpaat. Sanaartorneq maanna ullut pingajussaat ingerlappaat, sapaatillu akunnera ataaseq qaangiuppat piareersimassallutik. Tamaanilu sulisussat Kinami illoqarfiit allaneersut soorlu uku Kinap avannaaneersut nakorsat peqqissaasut namminerlu kajumissutsiminnik ikiuukkiartorlutik Wuhanimut aallariartukaaleruttorput. Ikiuukkiartortullu virusi ersiginngilluinnarpaat. 是干了20多年了，有一定的临床经验。 Ukiut 20 sinnerlugit taama suliaqareernikuuvunga, nakorsiartitsinermik misilittagaqarpunga. Navianassusaa nalunngilara, kisianni allat isumaginissaat piffissanngorpoq. Uku assit Afrikami Sudanimi uumasuusivimmut pulaartumit januaarip aallartisimanerani assilisaasut nunarsuarmi aalassatsitsipput. Sudanimi politikkikkut aningaasaqarniarnikkullu pissutsit ilungersunartut aqqusaarneqarnerini uumasut aamma eqqugaapput. Tassami Sudanimi præsidentip aprilimi qimaatinneqarnerata kingorna politikkikkut aningaasaqarniarnikkullu pikititsisoqarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik nerisassat akii qaffakkiartulersut New York Times nittartakkamini allappoq. Løvit tallimat perlilersut iliuuseqarfiginiarlugit uumasunik illersuiniaqatigiiffimmit Four Pawsimit uumasut qanoq inneri naliliiviginiarlugit ippassaq alakkarneqarput. Our intention here and objective is Uumasuusivissuarnik alakkarterineq suliassaqarput. Uumasullu atugaat pillugit piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu aaqqiissutissarsiornermik ikiuisarluta. Taamatullu tuaviortumik iliuuseqarluta ikiuisarpugut. Khartoumimi sumiiffiit allat aamma alakkarterniarlugit pilersaarpugut. Ilisimatusarfimmi oqaasilereernermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu ilinniartut uniinnartartut ikileriaateqangaatsiarput. Tamannalu ilinniartunut siunnersorteqartarnermik aamma peqquteqartoq immikkoortortaqarfimmi pisortap oqaatigaa. Ilinniartunut siunnersorti sunik akisussaaffeqarnersoq paasiniaaffigaarput. Ila piffissaalaangersimasoq tunniussisariaqarneq. Ilisimatusarfimmi ilinniartooreersut ilinniartunut siunnersortaasarput. Taakku ilagaat Ivi Kreutzmann. Taannalu ilinniartunut ukiuni marlunni siunnersortaavoq kandidatitullu naammassissutissani allallugu tunniunnissaanut piareersaleruttorluni. Kalaallit Nunaanni rigsfællesskabet. Oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu ilinniartunut piumasaqaatit Ilisimatusarfimmi 2015-imi qaffasinnerpaat ilaaniilerpoq. Ilinniartullu aallartikkaangata tikilluaqqusinermi ilinniartut qanimut naapinnissaat siunnersortip pingaartilluinnarpaa. Ilinniartut paasissagaat namminneq ilinniarnertik akisussaaffigigamikku kisianni ikorfartorsinnaagakka nalorniffinni. Ivi Kreutzmann ilinniartunut ukiuni marlunni siunersortaareerluni qaqugukkulluunniit ilinniartunit saaffigineqarsinnaanini tunuarsimaarfigineqartartoq paasivaa. Ilisimatusarfiup kantinaani pingasunngornerit tamaasa qulingiluaniit aqqarnup tungaanut issiasarpoq orninneqarsinnaasarluni. Sungiukkamikku piffissami tassani aggerlutik. Imatut apeqqutissaqaqqissaanngikkaluarlutik, ataatsimoorneq, misigisimanerlu maanga ilaalluni, pinngortarsorivara. Taava taamaalluni ilinniarnermini pingaartitsinerat allisarluni. Ivi Kreutzmann oqaasilerinermi, atuakkialerinermi, tusagassiuutilerinermilu 2014-imi bachelorinngornialerpoq. Namminerlu ilinniakkamut inorsartutut misigineq aqqusaarsimavaa. Aqqusaakanilu aallaavigalugit ilinniartoqatinut siunersuisarpoq. Nalinginnaasorujussuupput oqaloqatigiinneri imminnut qularnermik aallaaveqartut, kisianni oqaloqatigiinnermi paasitittarpakka assersuutigalugu uanga aamma nammineq tamakku aqqusaarsimagakkit, anigorsimagakkillu, taava soorlu taamaaligaangamik eqqarsarpasittarput, okay, illit sapinngikkukku taava aamma uanga sapinngilara. Ilinniartunut siunersortit 13-it Ilisimatusarfimmi 2017-imi atorfeqarput. Nunatsinni mittarfittaasat sanaartorneqarnerani ullumi alloriaqqittoqarpoq. Ilulissanimi mittarfissap sanaartorneqarnissaata ukioq manna aallartinnissaa malunnartinniarlugu qaartitsineq siulleq ullumi pivoq. Mittarfiup sanaartorneqarnissaanut qaartitsernaarnermi Naalakkersuisut siulittaasuat attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisoq meeqqanik marlunnik ilalerlutik qaartitseqataasut uani takusinnaavagut. Mittarfissaq timmisartunit nunanit tamalaaneersunit miffigineqarsinnaassussaq 2200 meterinik takissuseqartussaavoq. Taamaammat ullumikkut ulloq Avannaata Kommunianiuinnaanngitsoq nunattali sinneranut pingaaruteqartoq Avannaata Kommuniani borgmester Palle Jeremiassen nuannaaqisoq oqarpoq. Isumaqarpunga Avannaata Kommunianiuinnaanngitsoq kisianni nunarput tamakkerlugu ullumikkut pisoq pingaaruteqartoq. Inuiaqatigiit tamatta mittarfittaarnissaq iluaqutigisussaavarput. Taamaattumik ukua mittarfiliortitsinerit Kalaallit Nunaata siunissami ingerlalluarnissaanut, tamarmiusup ingerlalluarnissaanut qulakkeerinnittussaammata nuannaartorujussuuvunga qaartitsinermut ullumikkut siullermut peqataanut. Mittarfissuit naammassineqarpata nunatta aningaasarsiorneranut iluaqutaalissasut Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma isumaqarpoq. Illoqarfinnilu mikinerusuni suluusalinnut mittarfiliassat tullinnguutissasut Kim Kielsen neriorsuivoq. Tassa soorunami angallannikkut pissutsit allanngoriartulerput mittarfissat tassani naammassineqarpata Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu annertuukilluarmik allannguisoqassaaq angallannikkut. Tassami uani aningaasarsiorfissat nutaat ammaartussaassapput takornariaqarnermut tunngasut. Kisianni tamaanngaanniit aamma uninnianngilagut. Suluusalinnut mittarfeeqqat tassa taakkua tullinnguupput. Ersarissumik aamma oqariartuutigivara. Aamma taakkua ukiut tulliit qulit ingerlaneranni naammassineqarnissaat siunniuttariaqarparput. Nuummi Ilulissanilu mittarfissuit 2200 meterisut takissuseqartussat Qaqortumi mittarfissaq 1500 meterinik takissuseqassaaq. Taakkulu tamarmik 2023-mi piareerneqarnissaat pilersaarutaavoq. Uagulli qaartitsinata aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Paninnguaq Kristiansenip silassaq tassuugu takutilerpaa, unnussiorluarisi.